Ada yang paling mewah tempat pemancingan kayak gimana? Coba fasilitas. Fasilitas ya rata-rata sih yang paling mewah ya di Galatama. Itu mewah-mewah, salah satunya di BHS. Di mana tuh? Balonga di Sumedang. Di Sumedang itu se-Asia paling besar. Paling besar. Paling gede. Apa fasilitas yang didapat tuh? Ya tamu jauh-jauh bisa nginep di sana dengan free. Oh iya? Iya. Tiketnya mahal tapi. Ya pasti. Udah nginep ya? Enggak, yang membedakan mahal sama murah apa? Ikannya nyamper sendiri dulu. Ikannya nyamper sendiri. Hadiah bang, piti. Oh. Iya, kan yang dicari lomba apa